Suu, imaassinnaavoq sianilaartunga. Aalisartut Kattuffiat aalajangiisinnaasuuguni ima amerlatigisunik qaleralittassanik tunniussorusukkaluarput. KNAPK-mi siusinnerusukkut siunnersuutigereertakkatsitut taanna siunnersuutigeqqipparput tassalu aqutsiveqarfiit pingasut taama assigiimmik 10.000 tonsinik pisassiiffigineqassasut. Sulisitsisut qanoq amerlatigisunik pisassiisoqarnissaannik siunnersuuteqanngikkaluarlutik KNAPK-mit allaanerusumik isumaqarput. Qaffasiartutut taakku taasinnaavagut, piffissap ilaani soorlu 50 procent tikillugu imaat. Aqutsiveqarfiit ilaanni inissisimagamik taanna qaffasippallaalaangaatsiarpoq. Tassa immaqa biologit qaninnerioraluarparsi? Oqaatigiuminaappoq kisianni imaat taakku kisitsisit qaffasippallaarput. Pinngortitaleriffiup siunnersuutaa tassa 20.300 tonsinik qaleralinniartoqassasoq kattuffinniit assigiinngitsunik isumaqarfigineqarput. Biologit taanna nammineerlutik innersuussutigisimasaat, oqartat biologit ilisimasaannut aammalu misileraaffigisimasaannut immaqa naapertuussinnaavoq. Kisiannili tassani taamatut kisitsisinik taasaqarnermi oqartariaqarpugut immaqa imartap, qanoq oqassuugut, 30 procentiinnaannik misissuineq tunngavigalugu aalajangiineruvoq, taamaammat 70 procent suli misissorneqarnissaminut periarfissaqarpoq. Tassa tutsuiginanngilaq? Ja, tutsuiginanngilaq. Qalerallit piffissap ilaani milliartornerit pissutigalugit, ilaatigut qaffasippallaartutut taakku pisassiisut isiginikuuagut Pinngortitaleriviup siunnersuutaaninngaanniit. Ja, ja. Ajunngikkisi, ja, aappaa.